بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий, вайна тӀекхаьчча сийлахь Дала оцу 12 баттана юккъехь базбина баийтина хила болу мархийн бутт. ХӀара мархийн бутт оцу АллахӀ Дала вайх къинхетамна баийтина бу, Дала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шуна перз бина мархийн бутт тӀебиллина, кхин хьалха дӀадахана долчу умматашна санна, шу Делах кхоьруш хилийта. Вайна оцу мархийн баттанехь оцу АллахӀ Дала вайна марха кхабар тӀедиллар вай Делах кхерарехь совдовлар ду. Вай хӀара мархийн баттах дезар эза деза вай, хӀара бутт бола ма-белланехь дуьйна вай дӀадолахь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, са чот я ца яллал йоккха ял йоккхур ю вай, вешан догӀмийн вонах духадовла хӀара мархийн бутт бола ма-белланехь, вончух тоба а дина, шен вон гӀиллакхаш Ӏадда а дитина, къиношна дохковаьлла Деле гечдар доьхуш вай дӀадуьйлалахь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, йоккха ял оьцур ю вай. Ва мархийн баттанчохь Ӏуьйкъана гӀаттарехь суннат дина АллахӀ Дала Ӏуьйкъана гӀаттар, тӀаккха Ӏуьйкъана гӀеттина йоккхуш йолу ял, маьждиге жамаӀате ламазе вахар, пхьуьйра ламаз, вай таравихь терахь лелош, маьждигехь диш ду. Пхьуьйра ламазе воьдучу хенахь, оцу маьждига уллехь вехаш Ӏаш, 15 минот некъ боцуш, дукха хьолахь хила а ца хуьлу. И минот бохург вай оцу минот чохь, вай оцу хенах дезар эцча, мел Ӏамал ян, мел са яккха ницкъ кхочур бу те вайн, вай олуш ерг цхьа минот бен яцахь а, цуьнах лаьцна кӀезиг хӀума эр ду вай. Оцу цхьа минот чохь хӀун ала ницкъ кхочур бу те вайн, мел са яккха ницкъ кхочур бу те вайн аьлла, цуьнах лаьцна эр ду вай. Суратул-Фатихьат, тӀаккха оцу Къуръан нана аьлла цӀе яьккхина ю иза, Фатихьат сурат 700-зза деша ницкъ кхочур бу боху оцу стеган, сиха доьшуш, цо и дешча. Хьуна хуьлуш йолу ял муьлха ю хьуна аьлча, 9800-зза. Оццул ял хир ю хьуна, оццул дика динар санна, Дала и дина долу дика 10-зза совдоккхуш ду. Оцу АллахӀ Дала къаьстина тӀаккха 9800 совдоккхуш, дика дича санна ахь совдоккхуш хилча, ва мархийн баттанчу пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аш йина йолу перз Ӏамал, ва мархийн баттанчу йинар, 70-зза сов йоккхуш, 70 перз кхочуш дича санна ю шуна, аш йина йолу суннат Ӏамал кхечу беттанашка йина йолу перз Ӏамал санна ю шуна аьлла. ТӀаккха оцу АллахӀ Дала вай и цхьа минот бен йойуш ца хилча, сиха доьшуш хилча, Суратул-Фатихьат вай 700-зза деша ларош хилча, йоккха ял ю-кх вай йоккхуш ерг. Суратул-Ихлас аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь, къулхӀа деш хилла волу стаг Къуръана кхоалгӀа дакъа дешчун санна ял ю цунна аьлла. И Суратул-Ихлас олу вай цунах, нохчийн къулхӀа олу вай цунах. Иза оцу цхьана минот чохь 21-зза деша ницкъ кхочур бу боху. И 21-зза дешча, Къуръан, и цхьаъ дешча, Къуръан кхоалгӀа дакъа дешчун йолу ял хуьлуча, тӀаккха ахь и 700-зза Къуръан дешчун санна йолу ял ю-кх оцу цхьана минот чохь и Суратул-Ихлас деш йоккхуш ерг. ТӀаккха цхьа Къуръана оцу минот чохь цхьа агӀо Къуръан деша ларор ву боху, я жима оцу Къуръанах цхьа жима аят дагахь Ӏамо ницкъ кхочур бу оцу цхьана минот чохь. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير бохуш дерг 20-зза ала ницкъ кхочур бу оцу цхьана минот чохь. Цуьнан ял муха ю хьуна аьлча, бархӀ бусалбанашха волуш, бархӀ лай хьалхавитинчун йолу ял ю-кх цунна. سبحان الله وبحمده сиха олуш хилча, 100-зза ала ларор ву хьо боху цхьана минот чохь. 100-зза аьлча, и муха ду хьуна аьлча, оцу хӀорда тӀехь йолу чоп санна дукха делахь а, къиношна гечдийр ду шуна дийнахь 100-зза аьлла хилла волчу стагана аьлла. Оцу йолу юккъе догӀу вай. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم бохуш дерг ахь сиха олуш хилча, 50-зза ала ларор ву хьуна боху цхьана минот чохь. Иштта муха ду хьуна аьлча, И ши дош догӀана, и ши маттана ала дайна дош, мизан терзен тӀехь дезин а дош, оцу АллахӀ Дала дукха дезна дош ши дош догӀана аьлла-кх цунах. «Субханаллахи валхьамдулиллахи ва ла илаха иллаллаху валлаху акбар» бохург ткъозза ала ницкъ кхочур бу, иза муха догӀана аьлча, оцу АллахӀ Далла тӀех деза, Далла дукха дезна а долу дешнех догӀана уьш иза, ва аксаруха вазнан, оцу мизан терзан тӀехь тӀех деза, и озарехь тӀех деза а догӀана дешнаш аьлла. «Ла илаха иллаллаху» бохуш дерг, и стага аьлча, керстана волчу стагах бусалба а хуьлуш ду иза, «Ла илаха иллаллаху Мухьаммадун расулуллах» бохуш долу дош. И «Ла илаха иллаллах», и Дела цхьаъ вар, калиматут тавхьид ду иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, «Афдалу зикр ла илаха иллаллах» аьлла, Дела хьехавар уггар дезаниг «Ла илаха иллаллах» бохург ду шуна аьлла, Пайхамар шен хьадисехь билгалдина ду иза. ТӀаккха иза 70-за ала ницкъ кхочур бу хьуна боху. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла, шу кхо уйла хилла шуна, шайн тӀаьхьа богӀучаьрга кхаъ баккхал шуна. ЦӀенчу даггара «Ла илаха иллаллах» аьлла хилла волу стаг ялсамани чу гӀург хиларца кхаъ баккхал шуна аьлла. Иштта оцу цхьана минот чохь вай цуьнах дезар эцахь, 70-за и ала ницкъ кхочур бу вайн. «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ» бохуш дерг 50-за ницкъ кхочур бу хьуна боху цхьана минот чохь. «Ва хӀия канзун мин кунузил джанна», пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла-кх, ялсаманин хазнашха хазна ю шуна и «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ» бохуш дерг. «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, Ӏадада халкъихӀи ва рида нафсихӀи ва зината ӀаршихӀи ва мидада калиматихӀи» бохург 15-за ала ницкъ кхочур бу хьуна боху цхьана минот чохь. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, оцу АллахӀ Дала тӀех дукха ял сов йоккхуш лур ю хьуна иза, Дела цӀанварехь деза тесбехь ду хьуна иза аьлла билгалдина ду иза. «АстагӀфируллахӀ» бохург 100-за ала лур ду хьуна боху сихха аьлча оцу цхьана минот чохь. «Ва хӀия сабабун лил магӀфирати ва духулил джанна ва дафӀун лил масаиб ва тайсирул умур». И ду хьуна аьлча, и бахьана ду хьуна боху, хьуна гечдан бахьана а ду хьуна иза, ялсаманин чу хьо вахийта бахьана а ду хьуна иза, тӀаккха хьуна тӀебогӀуш болу баланаш бух тоха бахьана а ду хьуна иза, хьуна дуьненахь болу белхаш атта бар бахьана а ду хьуна иза аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, салот дила ницкъ кхочур бу хьуна боху, «АллахӀумма салли Ӏала Мухьаммад» аьлла, я «СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам» аьлла, олуш иштта дуьллуш долу салот 50-за ницкъ кхочур бу хьуна боху, АллахӀ Дала хьуна, ахь цхьа салот делча, 10-за салот дуьллур ду шуна бохург, 10-за къинхетам бийр бу шуна боху, цундела вай и 50-за вай и салот делча, оцу цхьана минот чохь «СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам», «Ӏалайхиссалату вассалам» бохуш долчу оцу лафзеца вай и далийча, оцу АллахӀ Дала 500-за къинхетам бийр бу вайх, ва маргӀибатан чу вай и дина дерг, тӀаккха кхин 70-за оцу АллахӀ Дала сов доккхур долуш ду-кх иза. 70-за хилла ца Ӏаш, и хьан нийят хьаьжжина АллахӀ Дела воцчунна гӀур долуш сов доккхур ду боху иза. Оцу АллахӀ Дала стигаланаш, латтанаш кхоллар ойла ян ларор ву хьуна боху оцу минот чохь. ТӀаккха иза хӀун ду хьуна аьлча, «фи халкъис самавати вал ард, фатакуна мин улил албаб, аллазина асналлаху алайхим», оцу АллахӀ Дала шайш хастийна хилла болчу, хьекъале дай бу аьлла хастийна болчу, оцу нехан, оцу юкъа гӀур ву хьуна боху, стигаланаш, латтанаш оцу АллахӀ Дала кхоьллина-кх уьш аьлла, оцу цхьана минот чохь ахь ойла йича. Оцу АллахӀ Далах шиъ агӀо, шиъ страница ешалур ю хьуна боху, «мин китабин муфидин», пайдехь хилла долчу оцу Къуръанах и ешалур ю хьуна, «фатаздаду Ӏилман ва фахӀман», Ӏилманехь пайда болчу муьлхха жайнех цхьа шиъ агӀо ешалур ю хьуна боху, кху дерг Къуръан доцург а. Хьо Ӏилманехь, кхетамехь соввер ву хьуна хьо, ялсаманехь боьду некъ хир бу хьуна, и некъ хилла хӀуттур ду хьуна иза аьлла. Хьайн гергарло хотталур ду хьуна боху, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам делла, муха ду шун хьал аьлла, хьал де хуур ду хьуна гергарчу нахах, я салам делла, гергарло хотталур ду хьуна, я салам делла, цуьнан хьал муха ду хуур ду хьуна. Оцу стигала хьал, оцу Деле, АллахӀ Деле ши куьг лаьцна, тӀаккха хьайн луъучу хӀуманца Деле, бусалба нахана, бусалба динна паргӀато еа бохуш, и доӀа а дийр ду хьуна, и пайда а хир бу хьуна иза, хаза хилла долу шапаӀат дар а хир ду хьуна цуьнгахь. Хьайн гӀайгӀа хилла йолчу стагана, цуьнан дог эцар а хир ду хьуна ахь, дерриге а дикийн валле а волчу АллахӀ Делера ду хьуна, Дала ийман, собар лойла шуна аьлла, ахь аьлла хилла долчу хӀуманна, иза а далор ду хьуна оцу цхьана минотан чохь, и гӀайгӀа дӀа а ойуш, гӀо а далор ду хьуна. Хаза хилла долу дош язлур ду хьуна, цуьнга таханлера дийнахь вайн телефон чохь яздан йиш йолуш ду иза, АллахӀ Дела хьехор ма дицделахьана, ла илахӀа иллаллахӀ алахьана аьлла, оцу цхьана минотчу ала аьлла, цунна дукха хазахетийта долу, цунна дукха пайде долу дош яздо а йиш ю хьуна хьан. ТӀаккха вочу хӀуманах нехь де, вон хӀума ма делахьана аьлла, и ала йиш ю хьан оцу цхьана минотчохь, дикачу хӀуманца омра де ала йиш ю хьан, оцу АллахӀ Дала хастаме хьахийна а боху, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх шайна цхьа вон хӀума деш гайна хилла волу стаг, «إذا رأى منكم منكرا فليغيره بيده», аьлла, шайна цхьа Дела реза воцуш долу хӀума деш стаг гайначу хенахь, хьайн куьйгаца сацавелахьана иза аьлла, куьйгаца сацор, муха догӀу аьлча, Ӏедалан балхалой хилла иза, кхин хилла иза, куьйгаца сацо ницкъ кхоччунна, куьйгаца сацо тӀаьхьа долуш ду иза, «فإن لم تستطع فبلسانه», нагахь санна хьайн куьйгаца сацо ницкъ ца кхачахь, хьайн маттехула дӀаала аьлла сацавелахьана аьлла, иза тахана Ӏеламнахехь, Ӏилма долуш волчу стагехь дӀа аьлла, хӀара ду хьуна аьлла довзийтина, я хьарам ду хьуна ма леладелахьана, Дела реза воцуш хӀума ду хьуна аьлла, довзийтар тӀаьхьа ду цунна, «فإن لم تستطع فبقلبه», нагахь санна хьайн маттехула дӀаала ницкъ ца кхачахь, я хьо цуьнан охӀла вацахь, делахь ма вон ду-кх цо хӀара хӀума аьлла, хьайн даг чохь и ца дезалуш хилахь мо, «وذلك أضعف الإيمان», уггар кӀезиг долу ийман хилар билгало и хьуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай дуккха схьадийцира и миноташ муха ду хьуна аьлча, вайна дӀадоьлхуш ю и Дела хьехош вай, шена чохь Дела хьехош дӀаяхийтина хилла ерг, вайна йоккха хӀонс хилла хӀуттур долуш ду. ХӀара мархий бутт вайн Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах оцу АллахӀ Дала къинхетамна баийтина бу, шена чохь вай дика дина долу диканаш кхин баттанчохь динчерал 70-зза, эзарза, оцу АллахӀ Далла ма-лаъара, вай нийте хьаьжжина оцу АллахӀ Дала сов догӀур долуш ду, цундела хӀо мархий баттанчохь къаьсттина а дезар эца деза вай, вешан догӀмашца а къийсам латто беза вай, везан сехьа лекха волчу АллахӀ Дала хӀара мархий бутт Дала беркате баийтойла вайна, ийманчу, ихсанчу вай сов догӀуш, тӀаккха Дала хӀара мархий бутт хьакъ ма-дду лера а, хӀара мархий бутт кхаба а Дала могушалла, ийман лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.